það er ekki listform sem fullkomnir tónlist þannig að tónlist hún fer fram hjá heilanum og bara beint í hjartað og hún höfður til beint til tilfinningana og þú veist maður getur fengið gæsa húð að því að hlusta tónlist þess að líkaminn það eru líkamlega viðbrögð við tónlist Slóbló að verða 10 ára gömul hljómsveit og hérna hún var til eiginlega upp úr því að við höfum verið ég var höfum verið í rock hljómsveit í mörg ár og hann gerum marga tilfinu til þess að taka upp plötu með þessar rock hljómsveit og það misjafnaðist alltaf þannig að við fórum alltaf inn í stúdíu og alltaf að venga pening og sérst, en það var alltaf rosalt atriðið fyrir okkur að fara í sko professional stúdíu og í þessum stúdíu þá ekki svona bara dóu músíkinn í höndunum á okkur en þess að það þurfti að flýta sér svo mikið hver klukktíma kostar svo mikið og svo maður búin að eyða öllum peningunum sínum í eitthvað andvana rasl sko sem kannski líka einkennandi fyrir svona tónlistarflóruna á Íslandi að það er svona öll dýrin í skóginum eru vinir það mjög mikil sterk vinátta og fólk, það mikil samheldni og fólk hjálpast rosalega mikið að það hérna ef einhver sem ég þekki á einhverju græju sem að ég á ekki þá fæ ég hana bara lána og hérna svona mörkin á milli hljómsveita eru mjög fljótandi það sem sagt þú veist sama að fólkið kannski þremur hljómsveitum og allir eru stanslust að spila með hvorum öðrum sem svona held ég athyglisvert og hefur kannski gert svona íslenska tónlist að því sem meira það er þessi fjölskyldu stemming